ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi ayuk pung nipan ga minute kun ga mari phawga ingagi thasuni matungdi akonba ingagi nongma palani ngasi tang tara manga tha taru lisingani kun ga taruk ingning thokaba numit asi oiba rasiful miyam da pawdam jari ahan boine lokhachaba mes rasi ful nungaiba paw tajaba na sak naran sakhatpa miyam na chanbi banumini laibok phabo alam labasu ayuk pung mapan dagi ningba thungani leisa pakhing yoina mari phagat kani thoni polam lei angouba bris rasi ful ayuk pung mapan phawbada thau panghoba afaba phal phangjagani marup sabana nasak naral da tathibi thauna phudokpa matang charo leisa pakhing yoina ing thabana safagani thoni polam lei chini angangba mithun rasi ful lai guru na sanbiba ariba thabak pangba lei ayuk pung mapan gi tungdadi anoba thorum pangba kanarani sendong chaungna phangani leisa pakhing yoina ningjaba thungani thoni polam lei angouba sangom karkara sigi phal mitop thajaganu afa pun nangba yabada yaurum loksing chawbi wadi lo ayuk pung mapan phawba ningba mapa chagani leisa pakhing yoina sa chawrunu apang tagani thoni polam leinapu kismis mathangda lokhachaba singara sigi phal thabak pangba madi sel phangjaba anoba sagi kanaba mahi phangjagani hakchang di nungai parki loksing yamna leigani leisa pakhing yoina laibak phagani thoni polam lei angangba kanya rasi ful ayuk pung mapan dagi mi pairamba kokchaduna thabakki nungaiba paw tarani hakchang su khingani amadi wakhal thokani asawbudi phathau leisa pakhing yoina kai khumnabi thoni polam lei angouba sangom tulara sigi ful thijin makanba madi maruma pangi wata bana kanaga banumini wangang amadi poram sindokpa heiba watkani khusel leisa pakhing yoina ningwa pa saroi thoni polam lei higo brisig rasi ful ayuk pung mapan phawba yamna chauna mai pakadaba khongsa lei wanom thonom kanagani mine isinba lawrabadi kainagani leisa pakhing yoina mari hanagum phai thoni polam lei higo dhanu rasi ful ayuk pung mapan phawba afaba khongsa lei lai guru gi wa lumna lobuna mangba yabadai kangani asawba phathabana yai phagani leisa pakhing yoina pungning phathana leitho thoni polam lei chini angangba makara sigi ful ayuk pung mapan dagi laibak phabatana tana arang ngara loksinba yagani nasak naran sakutkani thorum sindokpa yamna heigani leisa pakhang gi oina nungsibana kharadi chanbirani thoni polam lei chini angangba kumbara sigi ful miwa thajabana kiba singnaba yetnabana naral mayeng taba loksingju phudokpa waba leigani asa chawruraga matamdu mangani leisa pakhang yoina matam hawanko thoni polam lei angouba sango aroi boina lokhachaba minara sigi ful miyamgi matenga nungaijo haiba numini ayuk pung mapan gi mamangda naitom warep lowba yagani adubu arapagi mateng lowganu leisa pakhing yoina ningba thungani thoni polam lei higo thoni polam singa se sana ningjaba laida soidana baki katpiu mahi soidana phangjagani matang asidru lojare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal khwai puno pu loisilakpada amuka hanna rajen khumukchamna mayambu khurumjari